Kistona ni Andres, nagpasensia gud ken ni Baken, ata met ngiwatmo ti madigsaten kadata. Ket makapa-high blood ka met ngamin, ania la rumrummuar ta ngiwatmo. Ket istona ni Andres. Adto ka pay nagsasao ket ti mabirbirok ni Iman. Anan ta no agsisinnina-tayo? Diay ibagatan. Sika ti kanamitinan. Ibaak di sentro. Planet ti daya. Kami no agkakaduatayo, awan mangyari. Pare-parehas tayo mga taleng eh. Baak, dita bagatan nga sapulen. Dita pay napan diay eh. Sabagay, adu ti liblib nga babbalay diay. Bay, ano ka man ay? Sobra mangga. Hey, atanto mga nakarawrawit ka naman. Planet. Oh. Gada ti bunga na ti mangga ni Baken. Sumarod. Ano tang takawan ta? Huh? Hindi pa naluom. Nalumatan. Kabalin na eh. Tunukanton. Nga mo lang drisen. Di pa umutot. Bangsay! Dalon na pitoy. Gapon yaw. Nga tao na yan. Hindi ka napigilan na yun. Kaya lagi to. Panyukakuan niyo tayo. Sirpatan niyo sa mata mangga ni Baken. Oh no! Di mo't ah, mayatang kami lang ta adu bunga na. Wow. Weh. Ah, kasi ya. Kung kaya, mga kakuan niyaw. Bali na kami kadua ni Baak. Pag kami bagatan. Tas sapsapulan mi kami. Apay, nia ti sapsapulan niyo, Baak? Ni Emma. Dua rabii nga madi nagawid eh. Oo. Nay, nakabasolak sa met ten, Baak. What? Apay, bagbagam nakabasol ka? Siguro sika ti nanglemmeng. Awan, Andres. Binaragbaragko lang. Pimanaw mo biglan. Di magun-unayn. Huh? Apay, ano man ti imbagam ngamin kaniana nia? Oo. Kiniluko lang met nga madim kaniay sikogna. Huh? Oh, no! Si sabana toy, makakatawa pay. Sika met gayam kimbasol, pagapaan pay kita agasawa. Kayatmo nga imalok kaniam ti tsinilasko. Kasta ti mapalpalana ti awan ti asawana, kayat. Rapas la unay ta pinagsasaomo, Nanjo. Awan met kinastana. Oh, no! Bagilty met a sumanaw. Wen, tama diay. Guilty nga ibagbagayo. Aradiayak kadadi na di al-alada. Sumirsirip a diritaw. Saka siak ti nangisungsong kaniana. Tapos ibagayo, madi kaniana diay. Di iyo, ah. Anjo, adda kayam ti prueba lan eh. Talatta, iliwliwatmo. Yeah! Sika, Anjo, oras madi nagsubli ni Emma. Sika ti patalawem iti barangay tayo. Tandaan mata. Ah, takoy, talatta ti padamagmo. Oo. Kano no, kuna ni Baak, ti mandanaka. Fake news ta ibagbagam. Kung makitanto, ano, rumor di ubing, no karurupam la ni Baak. Sige, ipa-DNA ko ada, ngem no positive, sika ti pademandak. La. Ana, madi ka ngarud makasao. Sao ka? Ay, naku, Baak. Madim nga saan nga agsubli pay kaniam ni Emma. Baka sumurot sabali nga lalaki adi, ay. Wen man. Intan, Andres. Makababarag ato nga tao. Baka dapat ti maramidko nga madi. Yeah. Sikanto mo ngamin. Nia la ti lablabiten natin nga tao. Problemado nga tao, di ka pay makatulong. Ikatawan pay laeng. Takos talaga, angkurang na to. Baak, pasensiakan, ah. Nga man ti mailablabid natin ngiwatko. Kayatyo, kaduaandakayo nga agsapulan. Ah, dati na may imbagam, Anjo. Ken Baak, libre ko ni Emma. Kasta, ah. Tulonganyo ta kaduayo. Madi nga katawaanyo pay. Saka kayo lang nasingpet no ta kailanganyo no umutang kayo. Oo. Kisto na ni Andres, nagpasensia gud ken ni Baken. Ata met ngiwatmo ti madigsaten kadata. Kung makapa-high blood ka met ngamin, nia la rumrummuar ta ngiwatmo. Yeah. Isto na ni Andres. Adto ka pay nagsasao ket ti mabirbirok ni Iman. Anan ta no agsisinnina-tayo? Diay ibagatan. Sika ti kanamitinan. Ibaak di sentro. Planet ti daya. Kami no agkakaduatayo, awan mangyari. Pare-parehas tayo mga taleng eh. Nakaw, diak kayat di kanamitinan, Andres. Sika la diayen, sukatan, diak lang amianan ay. Adu kalabangko ta. Ha? Wala, Andres. Itala dayan, ta ita ket kamamok ti tao ta. Di Baak la di sentro, ta di ket puro ti Baak tao diay. Baak, di ka lang sentro. Adu met ti kabayos mo dita. O, siguro, munakon. Para di dayan ta. Ta birok ni man, panawan kitan. Sige, sige. Nagka. Oy. Mapanka la makipalani, mate. Pwede. Andres, panadjam yan na, nagsinnukatan. Sano nga, imunakon. Pangkubiruken ni Eman. Muna ta sapsapulen na nga tao. Kung ang talang na yan. Labak, diay namitinan. Mapati ka tuyay. Kimapana mi no kadi sentron, napay taramidi kita, agmulingleng. Madi tayo pay masapulan ti barangay tayo, baak. Bumalasiw tayo ti sabali nga barangay, ay. Okay. No isu ti kinakailangan, Andres. Isu ti aramidenta, ah. Wen kadi, madi ka madanagan. Pabirukan tanto mo lasuna. Yeah! Ana, agtungtong ta latta ngarud tuayen, di ta nga sapulen, ay. Sige rod, para di namitinan, ay. Di takan. Kung sapulen ni Eman. Sige ngarud, baka sabalin to man turturungay mo na. Madi ka madanagan, dumagasap it tumakkay, madi ati tiyangkaon. Atakki ti loko. Ang kaninan to. Apay nga ta nagtalaw ni Emma? Adiay ti damag nga narigat nga sumbatan. Ukis ti sabanan. Badin sadiay naibagbaek ken ni Emma. Yeah! Atoy, nakababasol ti taon. Nga man lang sapulen, eh. Sabanan, nagadayo met ti kakaykaywan ko, iyay, mapanay. Napananna ngamin adiay nga babaitan aya. Pasti donto mo, pasti lang aba, nagpadakkel inda.